Amalungu e-I-APC angene ezitalatweni esithi adikwe yokosa. Bathi umphathiswa wamaqumrhu kaRhulumente umnumzana Pravin Gordhan makehle esikhundleni sakhe. Eliqela lithi lo kaGordhan ufake uMzantsi Afrika ngabom kwisithokotoko sobumnyama ngenxa kacimicimi wombane. As APC sithi uMinister uPravin Gordhan aphume kule position yakhe as a minister because nguye lo afanele athatha i-decision kubona ukuthi no-Eskom ayiwe. Uninzi laba baqhankqalazi ngabanikazi bamashishini asakhulayo kwaye abaxolanga ngulo cimicimi. Bathi lo cimicimi uyawachaphazela amashishini wabo. I-load shedding yasilimata kakhulu. Ngina business ekhaya internet cafe. Uthola abantu bagcwele kakhulu. Bamele kusiziwa i-load shedding igezi alikho. Ukanti igosa la kwa-Eskom belikho ukwamkela ugqubayo lezikhalazo. On behalf of Eskom, we acknowledge the receipt of this memorandum, and we can assure you that Eskom will respond in writing by the due date which has been set, which is the 15th of August 2022. Eliqela le-I-APC linike u-Eskom de kube ngumhla we-15 ku-August ukuba aphendule kwezi zinyanzeliso zalo.